Esselâmu aleyküm, hayırlı aqşamlar, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, bugün programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Kelecek bu bölükte qırımtatar tilinde Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki eñ aktual haberlerni, qırımtatar milliy areketimizniñ faaliyetini ve ilâhre bu kibi mevzilerni muzakere etecekmiz. Ve men ile işğal etilgen Qırımdan ve qıtadan Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ muavinleri bağlandı, Ahtem bey Çiygoz ve Nariman bey Celâl. Selâm aleyküm, merabañız. Aleyküm selâm, Gülsüm hanım, Ahtem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Merabañız. Demek, keliñiz böyle habernen siznen başlayıq bizim subetimizni. Malüm olğanı kibi, Rusiye Federatsiyasınıñ Anayasasına deñişmeler kirsetilüvi ile bağlı bu plebistsit yekünlendi ve endi 100% protokollar baqıp çıqıldı. Demek, Merkeziy seçim komisyonınıñ bergen malümatlarına köre, 77,92% insan reylerini müsbet bergen, demek, sadece 21 ve 27% insan qarşı çıqqan bu Anayasağa deñişmeler ile deñişmelerge. Bazı regionlarda sayılar deñişken, misal olaraq, Nenetsk avtonom, yani muhtar etrafında, anda 57,57% insan qarşı çıqqan. Bundan da ğayrı, New York, Berlin ve Venada da insanlar işte bu Anayasağa deñişmelerni qabul etmegenler. Faqat biz añlaymız, bu reylerni olarnıñ yazğanını ve ilâhre. Nariman ağa, keliñiz sizden başlayıq, siz işğal etilgen Qırımda bulunasız, anda nasıl keçti bu plebistsit, qırımtatar halqımıznıñ pozitsiyası nasıl edi, basqıntılar yapılğan edimi, şimdi soñki haberler anda neden ibaret? Pozitsiyamız da 2014 senede Meclis tarafından öyle bir seslendirgen edi. O vaqıtları, hatırlaysız, birinci öyle bir saylavları, yañlışmasam, sentâbrniñ soñunda keçire keçire ediler ve ondan evel bizler o vaqıt bütün Qırımda yaşağan cemaatına, tek qırımtatarlarğa degil, öyle bir muracaatnen çıqtıq, iç bir saylavlarda iştirak etmemek ve, elbette, onıñ manasını da añlattıq, çünki episi öyle bir saylavlar qanun, qanunsız bir öyle bir areket. Onıñ içün 14-nci seneden şimdigece bu pozitsiya iç deñiştir, deñişmedi ve bizler er vaqıt onı tek hatırlatmağa öyle bir tırışamız ve cemaatımızğa tek bu saylavlar ya da referendumlerden evel degil de, asılında çare olğanı qadar körüşkende, dualarda, toylarda, öyle bir merasimlerde, mahkemeler yanında, öyle aktsiyalarda tırışamız hatırlatmağa, bizim pozitsiyamız iç bir deñişmedi. Amma, elbette, akimiyet, ükümet tarafından olar tırışalar bizim halqımıznı mahsus öyle bir çoqça celp etmege öyle bir siyasiy merasimlerge, çünki öyle oldı ki, Kreml içün qırımtatar halqınıñ faalligi, bizim bir pozitsiyamız pek müim oldı ve, elbette, bütün dünya, Kiyevde olsun ve başqa bir paytahtlarda olsun, bu meselege büyük bir diqqat bar. Amma men bilesem, bu yıllar içinde biz 100% öz pozitsiyamıznı körsettik ve hatırlatam er vaqıt onı, ve bu sefer de öyle oldı, İşğalciler özleri ayttılar, qırımtatarlarnı bu siyasiy aktsiyalarğa, siyasiy protsesslerge kerekli qadar işte celp etmege, kirsetmege olarnıñ öyle bir imkânı da olmadı, çare de olmadı. Çünki halqımız 100% olmasa da, amma büyük çoqluğınen bu işğalni işte qabul etmey. Onı er kes bile ve saylavlarda iştirak etken qırımtatarlarnıñ sayısı onı yahşı bir körsete. Ve men bu sefer, mına soraylar, amma bu sefer biz aslında öyle bir monitoring de yapmadıq, çünki o qadar açıqtan yalan bir protsessler alıp barıldı. Anda körsetmege de kerekmey, çünki er kes añlay, nasıl bu referendum keçti ve onıñ neticeleri evel azırlağan, azır olğanını da yahşı bilemiz. Umumiy alsaq, olar Qırımnı üçünci yerde körseteler. Birinci, bu yavka meselesinden birinci İçkeriya oldı, ekincisi Tuva ve üçüncisi Qırım. Çünki Kreml içün Qırımnıñ raqamları simvolik tarafından, bu propaganda tarafından pek müimdir ve, elbette, olar bu tarafından çoq çalıştılar. Çünki olar körsetmege isteyler, köresiz, Qırım kene de sanki ana o birinci referendumğa qol tutqanını kibi, mına şimdige bu prezident Vladimir Putin işte teklif etkenine qol tutalar. Olarğa bu pek müimdir. Amma men sizge aytayım, o qadar qanunsızlıq men ömürimde iç vaqıt körmedim. Bir vaqıt öyle bir areketler, siyasiy areketler körmedim. Ahtem ağa, ne dersiñiz bu ötkerilgen qanunsız rey berüv ile bağlı? Siziñ tüşünceñizge köre, Ukraina ükümeti bu qanunsız rey berüv içün angi bir tedbirlerni, angi bir sanktsiyalarnı işlete bile? Qırımdaki olğan vaziyeti epimiz bilemiz. Saydan da bu anayasaq degil de, o bir krepostnoy pravodır konstitutsiyaları. Tap Stolıpin zamanından, aqlıñızda olsa, bu lâğu etilgen soñ, bu krepostnoylar özleri dediler, biz endi bu azatlıqnı ne yapaq dep, işte olar soñ bir qanun, bu qanunğa kirgizip, bir-eki bu krepostnoy formanı qaldırdılar aslı da. Şunda değişmeler endi quru eşek, eşek añlamaz ki, bu krepostnoy pravo degen meseleni daa çoq keskinleştirdiler. Amma onıñ içün aslı da doğru ayttı Nariman bey, monitoring degil, onı bayağı biz bu Facebook'ta da, başqa Telegramda da kördik bu süjetleri, qayda ki bu Rossiyanıñ kollaborantları rus, qırımtatar tilinde kelip de "Selâm aleyküm" degende, bizimkiler bu toplum yaşağan yerlerde, ayıp da olsa, "Siktir dep quvaladılar. Ukrainanı alğanda, mında mına şimdiki bu zamanda bu böyle arizadan ğayrı, bu bizim tış nazirlikniñ tarafından başqa böyle bir şeyler soñki yıl çıqmay, yazıq. Prezident de indemey, bu ofis prezidenta deyler, o da indemey. Parlamentte de biz, Allahqa şükür, imkânlarını tapamız ve bazı bir postanovleniyalar çıqaramız ve bu aqqında da şimdi bir postanovleniya olacaq. Anda nasıl qıyın olmasa da, tarafdarlarımıznı tapay. Men başqa taraftan şübelenem, bu Европейский Союзın arizası. Sebebi, şübelengen, nervalanğan sebebim, bu Qırımın içinde, işğal etilgen Qırımın içinde bu referendumın keçkenine olar razı, narazılığını kösterdi. Ya aslı da bu demokratiya qanunlarına esaslanıp, bu bütün dünya qıçırıp, bu qadar seneler bu demokratiyanıñ eñ esas, bu demek cemaatın saylavların ve bu prezidentlerin ya da başqa diger organların değişmeleri vaqıt vaqtınen bunı lâğu etip, böyle masharalıqın bu преступление nasıl oldı? Cinayet. Cinayetniñ yapqanı Putinniñ tarafından indemeyip de, biz qabul etmeyik bu işğal etilgen Qırımda bu keçken referendum. İşte ona nervam çıqtı. Amma er alda, mına siz köresiz ki, Avropa parlamentosından Frenkistan deputatları da işğal etilgen Qırımnı ziyaret etti, e, Nariman ağa? Mına endi bir qaç künden berli böyle bir büyük bir teşviqat alıp barıla. Avropa parlamentosı endi resmiy özüniñ de narazılığını bildirdi ve ayttı ki, bular bu resmiy bir delegatsiya degil, olar özcesine anda barıp keldiler. Faqat er alda nasıl etip mına soñki haberler şimdi neden ibaret bu Frenkistan işte sözde ziyaretçiler qayda bardılar, ne yaptılar, nenen bunı köstermege isteyler? Bilesiz, Gülsüm hanım, mında olar Qırım içinde qayda barğanını iç farqlığı yoq, olar raatlağanlarlar ya da olarnı bir bu saylav bölgesine alıp ketip, bir-eki foto yapıp işte ve mındaki bir qaç öyle bir yolbaşçılardan körüşüvler yapıp yaptılar, iç farqlığı yoq. Mında bir manası bar, bir sebebi bar. Onı on dörtünci seneden başlap çeşit türlü öyle Avropadan olmaycaq bir siyasetçilerin, Türkiye deputatları, merleri, bu başqa bir Avropa devletlerden bayağı öyle siyasetçiler, Çoqusı işte öyle saylav öz öz devletlerde büyük itibarı olmağan öyle ya da az saylavlarda qazanğan bir siyaset küçlerinden olmaycaq bir deputatlarnı alıp keteler, alıp keleler. Ne sebepten? Çünki olar tırışalar körsetmege, baq, köresiz, mına Avropa ya da başqa bir yerden resmiy bir siyasetçileri, cemaat erbapları ya da bir devlet temsilcileri, köresiz, olar mına qabul eteler, mına Rusiye, Qırım endi Rusiye bir parçası olğanını. Elbette, tek bunı körsetmege tırışalar ve bu sefer olar tek bu Qırım Rusiye parçası olğanını degil de, bu referendumnı da bir legitim olaraq körsetmege tırışalar, köresiz. Amma Er vaqıt böyle şeyler olğanda, elbette, mına, Avropa parlamentası kibi bu devletniñ, çeşit devletlerniñ resmiy organları, birincisinden bu, işte, Tış işlerin nazirligi, olar birden resmiy pozitsiyanı körseteler, bu adamlar öz şahsiy işlerinden, şahsiy bir teşebbüsnen Qırımğa keldiler ve, elbette, Ukraina mında tek bir qararınen çıqmaq kerek, olar öz qanunlarına esaslanıp, bu adamlarnıñ içün kerekli işler açmaq kerekler, sanktsiyalar işte yapmaq kerekler, çünki olar Ukrainanıñ qanunlarını bozdılar. Evet, çünki Qırımğa qanunsız bir kirgen oldı. Elbette, Ukrainanıñ Tış nazirligi çalışmaq kerek ve bu adamlarğa olarnıñ devletlerde de devlet tarafından, devlet organlarınıñ tarafından bayağı öyle bir nasıl aytayım, narazılıq körsetsin. Çünki öyle bir yerge barmaq mümkün. Tek Ukraina razı olsa ve bu er tarafından azırlağan monitoring bir missiya olsa, öyle şekilde, elbette, Qırımğa er vaqıt bekleymiz Avropadan musafirlerin. Çünki, elbette, biz bu aqqında çoq aytqan edik, Ukraina tarafından ya da Ukrainanıñ razılığınen Qırımğa kelgen Avropanıñ ya da başqa devletlerniñ temsilcileri, siyasetçileri kelse ve olar çeşit türlü ükümet olsun, amma qırımtatar halqınıñ resmiy temsil etken Qurultay vekillerinen, Meclis azalarınen körüşseler, bu musafirlernen biz razımız er vaqıt. Amma öyle musafirler kelgenini iç bir bizge bir tesiri de yoqtır, öyle aytmaq mümkün. Ki, aqiqatnı körseler, buna da Rusiye de zaten qarşı çıqar, çünki ale daa bu künge qadar mına qırmızı qaç kirsetilmesi içün Normand formatından soñra böyle añlaşma olğan edi, faqat kirsetilmesi ale daa yoq, soñra OBSE de aqqında çoq kereler aytqan ediler, çünki biz añlaymız, Rusiye Rusiyeniñ bu menfaatına degil, anda barıp bu serbest halqara teşkilâtlarnıñ Qırımnı arbiy bazağa çevirgenini körmege. Ahtem ağa, mına ilk defa degil de bu Frenkistandan, İtaliyadan, Çehiyadan, Almaniyadan, İngiltereden kelgen deputatlar Qırımğa endi altı yıl devamında üç yüzden ziyade anda kelip çıqtı. Siziñ tüşünceñizge köre, bunıñ ögüni aldırmaq mümkünmi, kelecek sefer kirip olmasınlar dep? Mıtlaq kerek onıñ ögüni alma, bu politiçeskiy turistler ya da politiçeskiy orospular toqtatmaz öz çalışmalarını, eger de şimdi quru Ukraina degil, asıl da soñki mına bu yıl biz köremiz, evelden böyle turistlerge mıtlaqqa Ukraina taraftan sanktsiyalar qoyuldı. Şimdi bu yıl bir qaç kere oldı, amma Ukrainanıñ tarafından biz oları körmedik bu sanktsion cedvelde. Eger de sen devlet olaraq bu taraf, bu taraftan basqı yapmasañ, bu orosbulıq bitmeycek. Mıtlaqqa kerek yapma, mına baqıñ, biz muracaatnen çıqamız bu teşkilâtlarğa, Avropa teşkilâtlarına ve deyik, kim iştirak etti bu referendumde, kim Rossiyadan qanunsız, qanunları bozıp Qırımğa keldi, sanktsiya cedveline qoyuñ dep, ağır olsa da qoyaylar. Amma qaçan özü semetdeşlerine variçi sıra, men bu Avropanıñ çeşit devletleriniñ semetdeşlerine, olarğa neçündir sanktsiya qoyulmay bu devletlerniñ içinde. İşte bu yaramay. Bunı Tış nazirligi mıtlaqqa qatı-qatınen qoymalı. Eger de bir qaç denesi anda özü devletinde sanktsiya tüşse, Avropanıñ sanktsiyalarına tüşse, bu orosplıq bitecek. Neçün, neçündir da bu meseleni daa soñunare çalıştır, çalıştırmadıq, bunı mümkün aytmaq. Amma bunı yapmağa mıtlaq kerek. Yani Nariman ağa, mına siz ne bekleysiñiz Ukraina qıtasından bu mesele boyunca yapılmasını? Bilesiz, mıtlaqa Ahtem ağanıñ aytqanı kibi, Ukraina, elbette, özü bu qoluna kelgen qadar olar yapqanını yapalar. Elbette, bu adamlarnıñ soyadları kim olğanını bildire, amma eger bu adamlarğa olar, bilmeyim, öz isteginen ya, elbette, öz isteginen, men öyle bir öz siyasiy baqışları içün ya da bergen paraları içün Qırımğa kelgenini da bilmek, elbette, kerek. Men bilesem, Kreml tarafından anda bayağı masraf etile, öyle bir musafirler Qırımğa kelsinler dep, ve onı aqqında çoq bilemiz ki, bayağı bu Rusiyeniñ fondları Avropada çalışa ve olar tek Qırımğa degil, olar bu siyasetçiler kelgen devletler içinde saylavlarğa kirişmege tırışalar, o aqqında da çoq öyle bir bilemiz. Ve, elbette, o endi sır degil, olar bu devletlerde bazı siyasiy küçlerge öyle bir finans tarafından, masraf tarafından yardımcı olalar. Ve, elbette, cevap olaraq olarğa işte rica bulunalar ya da emir bereler, mıtlaq mına şu künde Sizni Qırımda bekleymiz, keliñiz ve ilâhre, ilâhre. Onıñ içün bu musafirler mında kele bileler ve men bilesem, daa devam olacaq. Onıñ içün Ukraina tarafından, Ahtem ağa aytqan kibi, bu devletlerniñ kerekli devlet organlardan çalışıp, bir strategiya ya da bir taktika, öyle bir qarar tasdıqlamaq kerekler. Ukraina tarafından. Tarafından degil de, olsun Frantsiya tarafından, Almaniya tarafından bu adamlarğa Qırımğa kelgen sebebinden bazı öyle bir, belki cinaiy işler degil, amma başqa bir öyle qanuna köre işler alıp barılsın. Eñ azdan mına Çehiyanı alsaq, anda olarnıñ prezidenti nasıl özüni o macaq tarafından Qırım meselesinden alıp barmasa, amma Çehiyanıñ cemiyeti, halqı o qadar bir qarşılıq körsete oña, men bilesem, bu pek güzeldir. Vot, bu örnek alıp başqa Devletlerde, bu fransızlar olsun, başqaları olsun, böyle adamlarğa öz narazlığını, eñ azdan narazlığını körsetseler, çoq güzel olur menimcesine. Amma devlet tarafından da bir içindeki sanktsiyalar olmaq kerek, çünki olar, nu, ağnamaq kerekler. Qırım meselesi tek Ukraina, Rusiye arasında degil de, Rossiya ve Avropa arasında, aslında Rusiye ve qalğan öyle bir dünya arasında olğan bir meseledir. Ve onıñ çezilmesi tek Ukrainağa ve tek qırımtatarlarğa müim degil de, bütün dünyağa da müimdir, çünki nasıl protsessler ola bilir, nasıl neticeler ola bilir, nu, onıñ çoq prognozları bar. Men onı şimdi açıqlamayım, onı er kes oquy, amma anda yahşı şey yoqtır. Yahşı, eger endi yañı cenk Dünya cenki aqqında tap laf etmege başlaylar. Ahtem ağa, mına ükümet vekillerinen siz muzakerelerde bulunasız, laf etesiz, millet vekillerinen, e, soñra Ukraina ükümetiniñ temsilcilerinen. Böyle bir, mına Nariman ağanıñ aytqanı kibi, añlayış mında içeride er keste mevcutmı? Avropa devletleri ya da Amerika İşte o, bu dünyanıñ devletleri çıqqanda, meselesi çıqqanda olar saqınıp laf eteler ve saqınğanları belli ki, böyle bir, men şimdi monobilşistin qonuşam, sebebi belli. Çoq bu amerikan saylavlarınen, Trampnen çoq böyle bir qavğalar keçti da, endi şimdi çoqusı saqına. Amma nasıl da olsa, böyle sağlam insanlar, olar biley ki, böyle işler pek zarar çoq ketire. Eger bunı toqtatmasaq, bu Qırımnıñ işğalcilerden boşatması da bayağı zamanğa süre bile. Şın böyle aldamız. Mında da bayağı şeyler deñişti Ukrainada, yazıq. Öyle bir alda qaldıq, bu olğan sanktsiyalarnıñ devam etmesine sağ olsunlar, qol tutaylar ve doğrusını aytqanda Putin da bir kimsege şans qaldırmay. Amma ondan çoqunı yapmasına şimdi men böyle bir fikirim, yañı akimiyet azır degil. Azır olma, azır degil olmağan sebebi bağlı, anda içlerinde bu açıqnen Rossiya yahşı baqan insanlar da bayağı bar. Ve onen de, onen bağlı bugün Dündan Ukrainanı satqan, Ukrainanı bu cenkke oğratmağa yardım etken insanlar bugün Ukrainada bu bütün, nasıl aytayım, başını köterip yürmeye qorqularını coymağa başladı. İşte, şimdiki mında bu oppozitsion fırqalar ya da oppozitsion böyle özüni alıp barğan küçler şunıñ yolları qıdıra birleşme, birleşmege. Er kes endi ne qadar bir-birine açuvlı olmasa da, duyaylar, eger de şimdi bunı ögüne almasañ, bu separatistlerni yerine qoymasañ ve devletke, devlet adamlarına ve prezidentke küçni körsetmeseñ, Ukrainanı coya bile. Biz de işanamız, ümütlerimiz de bar, bu, bunı böyle yaramay yolnen kitmez devlette. Bizim mıtlaqa mında bizim qırımtatarlar alğanda, Meclisimizin alğanda, bizim eñ nasıl deyler, biz zainteresovannımız biz bu şeyde, çünki añlayıq, Qırımın boşatacaq işğalcilerden Ukraina. Ukraina eger qatı tursa bu yolda, tez zamanda bu şey olur. Ve sebebi de şu, usulları da kelişti. Ne qadar anda bu sersem özü küçün körsetmeye tırışmasa, bu krepostnoy pravanı deñiştirmese ya da daa keskin yapmasa, er kesge endi dünyada anıq ki, bunı soñki zamanı keldi. Bunı, bu bes-belli. Nariman ağa, biz, biz ne qadar azır olacamız? Bu, bu mında çoq laf kete, aramızda da parlamentte bu ças iks olur dep. Amma bu ças iks degende biz ne qadar devlet olaraq buna azırmız? Biz azı, işte ondan çoq şübemiz bar ve onı ayta-ayta mına şimdi bir qaç künden soñ. toplaşuvımız olacaq, yani aytacağımız, bu şeylerniñ çoq bu strategiya, strategiya deyler, ekte bir nervañ patlay. Strategiya bir, onı belli ki ne yapmalı Qırım'ın işğalcilerden boşatmaq içün instrumentleri keskin olması kerek, ya instrumentleri bu bizim anayasaqta, bizde de anayasaq bar, Allahqa şükür, Ukrainada, işte ona deñişmeler kirgizmesi. Bunı bir qaç künden soñ yana bir keskin qoymağa tırışacağımız. İşte onı budır, budır usul. Budır strategiya bugünge. Nariman ağa, mına, mına Ahtem ağa şimdi ayttı ki, elbette ki, Ukraina devleti içerisinde mında, Kiyevde olsun, çeşit türlü şimdi adiseler olıp keçe. Faqat Qırımdan baqar ekende mındaki adiselerge, olıp keçken bütün bu beşinci kolonna mevcudiyeti, soñra Zelenskiyniñ komandası, taqımı, Sluga narodu, Yuqarı Şurada olğan bu quvetler, siyasiy quvetler ve ilâhre. Mına, memnünsiñizmi mında ükümetten, ükümetniñ yapqan faaliyetinden ve qırımtatarlarğa nisbeten munasebetinden? Gülsüm hanım, bu bir taraftan ağır bir mesele, çünki er şeyni körip nasıl memnün olacasıñ, işte, cevabı belli. Elbette, çoq bu aqta laf etemiz, Bazıları sabırnen işte baqmağa tırışalar, añlamağa tırışalar, deyler, belkim o qadar yaramay er şey degil. Bazıları, elbette, şübeleneler, deyler, ne içün öyle yapalar, ne içün öyle bir Ukrainada şimdi çalışqan çeşit türlü siyasiy küçler bir-birinen bir tilni, bir öyle bir işbirligi tapıp olamaylar ve ne içün añlamaylar, eger öyle olsa, bu Kreml tarafından beşinci, siz aytqan bu küçlerinden öyle bir ağır alda qalacaq Ukrainası. Amma eñ qorqunçlı, bilesiz, öyle bir adamlar, ve olar az degiller, rastkele qaysılar bu noqtai nazardan ya da ekinci noqtai nazardan degil, asılında öyle bir istemeyler endi asılında bilmege, Ukrainada ne olayatır, ne anda kim ne ayta. Bu, elbette, pek Ukraina içün birinciden qorqunçlı bir protsessler, çünki adamlar, Ukrainanıñ grajdanları işğal etilgen Qırımda ne qadar meraqlansalar, Kiyevde ve degir asılında Ukrainanıñ yerlerinde olğan vaqialarnen o qadar güzel. Amma, kene de aytam, o qadar endi boldurdılar bu qavğalardan, o qadar boldurdılar bu protsesslerden, ne içün öyle yapıla, ne içün kerekli adımlar öyle bir alıp barıla. Meselâ, mına qırımtatarlar içün ne içün o qadar laflar eşitken soñ, şimdiki zamannace bu Anayasasına kirsetilecek, mıtlaq men bellesem, kirsetilecek deñişmeler bu Qırım meselesinden şimdi qarar almağan, başqa asılında baqılmay bu mesele. Ne içün prezident tarafından ilân etilgen, mına, Meclisnen yılda bir qaç kere körüşecem dep, ne içün bu vesiqa şimdi kene de dünya dünyanı körmedi dep ve çeşit öyle bir meseleler etrafında açuvlanğan, boldurğan, bezdirgen semetdeşlerimizni, yazıqlar olsun, bir körem ve bu yaramay bir protsess menimce, çünki lâqayt olğan grajdanlar, elbette, olar bizge qol tutmaycaqlar, men bilesem. Olarnıñ diqqatını bir daqqağa bile qaldırmaq mümkün degil. Amma ne içündir, men bilmeyim nasıl sebeplerden, Ukrainanıñ yolbaşçıları onı unutalarmı? Elbette, öyle bir bayramlarda ya da matem bir künlerde bu aqta laf etilse, bu güzeldir, amma bu az, az. Er kün bu aqqında mesüliyetli adamlar çalışmaq kerekler ve er bir tarafından, çeşit türlü meselelerinden, amma eñ birinci öyle bir siyasiy tarafından Qırımda Ukrainanıñ sesi yañğıramaq kerek. Ne yapacamız, nasıl yapacamız, tırışarmız, amma işte daa olmay, amma laf eşitken soñ tırışqanlarını körmesek. Men belesem, neticesi pek yaramay olacaq. Ahtem ağa, siz Ukraina ükümetinde, parlamentosında böyle mesüliyetni taşığan insanlardan birisiñiz, çünki siz millet vekili olasız. Ne yapa bilesiz mını millet vekili olaraq qırımtatar halqımıznıñ istiqametinde, mına Nariman ağanıñ aytqanlarına köre, mına Qırımda Ukrainanıñ sesini kötermek içün? Bilesiz, men özüm şahsiy özü pozitsiyam, Şimdi keskinnen bu meseleleri çıqarmaq. Keçer keçmez o başqa mesele. Evelde eger biz mecbur edik bu keçmesin etrafında qonuşmaq ve añlar edik ki, biz içün çıqarıp da keçmese o ağırlaştıracaq da çezilmesi bizim meselelerin. Amma şimdi men öyle bir pozitsiyadam, bir qanunı çıqarıp da, keskinnen özümizniñ inisiativamız, bizim imkânımız bar öyle parlamentte registratsiya etip, misal bu tamır halq qanunı ve bir test yap. Ne içün men öyle deyim? Şimdi zaman değişti de ve biz köremiz ki, aslında Ukrainanıñ vaziyeti em dünyada, em mında içinde pek ağırlaştı ve bu oyunlar Quru ularnıñ, ular, ularnıñ içinde degil de, ular biz, bizge çoq, çoq tesir ete da, biz köremiz onı. Ve biznen körüşip da, raboçiy gruppa yaparıq, ya da mına bir, bir aftadan körüşüv olacaq, ya da eki aftadan endi bir qaç afta endi keç, bir ay, qaç, eki ay keçti, amma bu oyunlar bitmey. Men er zaman deyim, ayırma bizim Qırım meselesini mındaki içteki tartışmalardan çaresi yoq ve olmaz da o. Amma ve bu bu tartışmaların baqıp da çette qalmağa da bizim imkânımız yoq. Bunıñ içün men rusçasını aytqanda pora opredelitsa dep. Biz eger de körsek, dünya körse, köre, Ukrainanıñ eñ aktiv, eñ vetanperver, eñ eñ bizge güzel baqqan doğru baqqan insanlar endi 50 faizden ziyadedir. Ve parlamentniñ içinde de, men bellesem, çoqluq ille de tapılır böyle keskin qoyulğanda mesele. Ve bunı biz böyle bir able nasıl deyler, yapıştırıp demeycem işte, amma İterip. E, iterip çıqarsaq, bunıñ içün er bir sefer qullanğan sözü aytacaqtım, amma vazgeçtim. İşte böyle yapmağa mecbur olacamız, bu oyunları toqtatmaq içün ve aramızda bu añlaşmaq içün. Sen Zelenskiy degilsiñ, sen prezidentsiñ Ukrainanıñ. Bugün prezidenti, yarın belki olmazsıñ. Amma seni boynıñ borcu, seni mıtlaqa sen vazifeñ öyledir, sen açıqnen söylemeye borclusıñ. Misal olaraq, sen bu bazı bir çuftlarnen bağlı mesele çıqqanda, bu bir kimsadan bir şey soramayıp, prezident olaraq çıqıp ayttı, men böyle düşünem, men böyle Holokostnı böyle yapacam, men anda böyle yapacam, men böyle baqam. Bizge qalğanda işte başlay, e, ebet, olar, men o milletin yahşı körem, men vicdanlıq körsetem, amma, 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 işte bunı toqtatmağa kerek dep tüşünem. Şimdi zaman öyle. Zamanı ne içün öyle degenim, bu yana da Rossiya bu sersem, sersemge qaytacaq. Bunı mına şu Nariman aytıp keçken vaziyeti Qırımda. Biz, bizim boynumız borcu impulsler vermeye Qırım. Qırımda bizim başqa şansımız yoq. Bu prezident bir şey yapacaqmı, yoqmı? Bu akimiyet bir şey yapacaqmı, yoqmı? Bizim şansımız yoq, biz anda küreş etecemiz, ne içün degende kelecegimiz yoq. Bunı er qırımtatar añlay, onıñ içün aqları bar bir yerde can ağırtma, ağırtma, bir yerde böyle bir narazılıq körsetmeye. Amma eñ yaramayı bu razoçarovaniye nasıl olacaq? Hayal qırıqlığı. O, sen de eñ ağır laflar tapatsıñ. İşte, hayal qırılığı bunı mümkün degil. Qırımğa, Qırımda peyda olması. Bu eñ, eñ zarar ketirecek, Amma eñ Nariman ağanıñ aqibetli. aytqanına köre, endi zaten endi yorulğan insanlar degilmi anda, Nariman ağa? Çünki Yorulğan. aqiqiy bir Gülsüm, areketlerni bekleyler, sadece biz sözlerni on degil. dörtünci, Sözlerge Gülsüm, toydıq da endi. biz, biz on dörtünci sene de canımızda ağırdı Ukraina. Biz narazılıq da körsettik bazı bir şeylerge, amma bizde bu, bizim hayatımız qırılmadı ve biz printsip olaraq bir vektor tuttıq. Şimdi öyle anda. Amma bunı zamanı, sen, sen daa çoq nege nervalanasıñ? Sen köresiñ, bu sersem yarın, ebir kün ep daa bir geberecek, politiçeskiy, siyaset tarafından geberecek. Köresiñ, bu devlet endi mına-mına az qaldı, dağılıp ketecek, biz sovet ükümetini kördik, nasıl dağılıp kete. Ve qaçan sen bu küçleri Avropada, Amerikada birleştirip de başlamasañ, bunı daa tezleştirme, basqıları çoqlaştırma, soñ ebet anda nervañ tutar. Belki içeride de çünki problemler bar. Buna baqsaq, şimdi Ukraina Yuqarı Şurasına şimdi anda kirsetilgen, baqılğan deñişmeler bu, bu kazino oyun biznesi. Sanki dersiñ, sanki dersiñ, bu şimdi bizde prioritet memlekette, bu oyun biznesini legalizatsiya etmege. Ondan ğayrı, Gülsüm, şimdi bu, bu referendum aqqında qanun çıqaralar. Bir qaç bizim fraktsiyada, Golosta ya da daa bir, bir-eki bizim, biz kibi düşüngenler, biz deyik, men açıqnen söyledim, bizim devlette cenk kite. Sersemsizim, nasıl referendum qanun olacaq? Siz ne düşünesiz? Ekide bir öyle bir qarar alacaq, cenk kitkende, hası-kaslı da demokratiya belkim pek kelişmeycek. Amma sen mecbur olacaqsıñ devlet kibi, bu akimiyet kibi olıp, öyle qararlar alma. A sen düşünesiñ, bu ofisten çıqa bu şey, bu Qanunda öyle bir çoq zararlıq bar ve ondan ğayrı şübeler degil, bu opasnost nedir, işte opasnostler bar. Anda biz şimdi tırışamız, qarşılıq körsetemiz, amma yetermi reylerimiz? Bu anda bu suv meselesiniñ aqqında da böyle bir aynacılıqlar bar. Bu cenk aqqında da aynacılıqlar çoq. Onıñ içün İşte, işte bu zarar ketire. Em bizim da nervalatqan meseleler bundan peyda ola. Mına baqıñız, men şunı soramağa isteyim. Prezident tarafından, akimiyet tarafından aralarımıznıñ açıqlaması kerek. Biz er zaman açıq. Nariman ağa, nasıl tüşünesiz, belki de biz Başqa bir şekilde dialognı qurmaq kerekmiz, belki bir yañlış şekilde dialognı quramız ya da başqa bir usullarını qullanmaq kerek, mına, ükümet yanında qırımtatarlarnıñ itibarı artsın da, bizim meseleler, sadece bizim, çünki bu anayasa meselesini köz ögüne alacaq olsaq, siz de bu aqta bir çoq kere aytqan ediñiz, bu sadece qırımtatarlarnıñ meselesi degil, bu Ukraina ükümetiniñ aqibetiniñ meselesi, taqdirimizniñ, umumen alğanda Ukraina bütünliginiñ meselesi. Nasıl etip özümizniñ itibarımıznı ükümet yanında kötermege, bizni eşitsinler de? Belki de siz tecribelisiz, Milliy arekette de çoq yıllar boyunca bulunasız, em siz, Ahtem ağa, em siz, Nariman ağa. Nasıl biz dialoglarnı qurar edik prezidentlernen, olarnıñ taqımınen? Şimdi belki de bir başqa usullar işletilmeli. Nasıl tüşünesiz, Nariman ağa? Elbette, tecribemiz bar ve men bellesem, onı başqa, azçıq bir başqa şekilinde qullanmaq kerek ve qullanamız. Men istemeyim Ukrainada episi öyle bir añlasın, qırımtatarlar can ağırtuvları bar ve asılında Ukrainağa endi olar baqmağa istemeyler, yoq. Er vaqıt soraylar, nasıl haberler bar, nasıl yahşı haberler beklemek mümkün. Elbette, Ukrainada, asılında dünyada bütün bizim dostlarımıznıñ adınen bilemiz, olarğa qol tutmağa tırışamız, olarnıñ aytqan laflarını ve yapqan işlerimizni bir körmege, bilmege ve bildirtmege halqımız içinde tırışamız ve Men çoq teşekkürler aytmağa isteyim. Ve elbette, şimdiki zamanında, eger Ukrainanıñ ükümeti, prezidenti olsun, parlament, öyle bir şübeli bir yolundan ketkenlerini alsaq, bir yolumız bar. Birincisi, içindeki bir konsolidatsiya yapmaq kerek. Birinciden, qayda yaşasañ, qırımtatarlar yaşasınlar, bağlarımız çalışa ve, elbette, onı bir, bir öyle bir qararlarğa, bir pozitsiyağa keliştirip, çünki, elbette, bizim areketimiz öyle bir demokratik areketler, er kes öz öyle bir fikirleri bar, amma Ahtem ağanıñ aytqanı kibi, Ukraina şimdi cenkleşe, biz de añlamaq kerekmiz, biz de şimdi öyle bir büyük küreşte bulunamız, halqımız içün, o bar olğanı içün ve onıñ kelecegi içün, belkim de, bazı öyle bir, nasıl aytayım, demokratiyadan vazgeçmek degil, amma añlamaq kerekmiz, bazı yerlerde endi bir sırağa turıp, keskin, bekim areketler ve qararlar almaq borclumız. Ve ekinci bir tarafı bar, elbette, onı yahşı sovet zamanında çalıştırdıq, bu halqara seviyede daa bir semereli, daa bir küçlü öyle bir çalışmaq kerekmiz, o taraftan Tış tarafından Ukrainağa da bazı öyle bir añlatuvlar, kerek olsa basqılar yapsınlar bizim dostlarımız, partnörlarımız, añlatsınlar. Mına nasıl şimdi bu Minfin mevzusında şimdi Ukrainağa körseteler, siz yañlış yapasız dep, qırımtatar halqnıñ meselesinden, umumiy Qırım meselesinden de öyle bir Ukraina prezidenti olsun, parlamentosı olsun, aslında devletke bizim partnörlarımız añlasınlar. Sovet zamanından tek bir farqlığı bar, o vaqıtları sovet devleti bizge duşman devleti edi. Elbette, biz bir şeyge baqmayıp, onnen küreşe edik, amma şimdiki zamanında, elbette, biz Ukrainanı duşman kibi bir iç bir saymaymız. O dost, amma bazı yerlerde belkim yañlışqan ya da kerekmegen bir areketler yapqan bizim dostumız ve mına halqara tarafından bir çalışıp, bu yañlışlardan vazgeçsinler dep, ya da bir añlamaylar ne içün böyle yapmaq kerek, bu yolunı, men bellesem, çalıştırmaq kerek 100%. Ve men körem, Meclis tarafından, bizim dostlarımız tarafından, mına Ahtem ağa ve Rustem bey deputatlar kibi Avropa meydanında yahşı çalışalar ve ne qadar küçlendirmek olar mümkün olsa, bizler de azırmız er vaqıt qol tutmağa ve yanında olmağa, öyle aytmaq mümkün. Amma er alda mına baqsaq, bizlerge çoqsı vadeler berilgen edi Ukraina prezidentleri sırasında. Er kes bizge destegini bildirgen edi. Aqiqaten de istisna sadece bir bar, bu Yanukoviç, siz menden daa yahşı bilesiz, onen olıp keçken bu muzakerelerni, munasebetlerni ve saire. Bundan ğayrı er kes bizlerge destek ete, özüniñ bizlerge qarşı munasebetlerini bildire. Faqat amelge kelgeni vaqıt, ne yazıq ki, elde biz bir şeyni körmeymiz. Yoq, Gülsüm, öyle degil. Ahtem ağa? Birinciden, birinciden Nariman dostum pek doğru ayta. Bizim küçümiz mında yeterli ve dünyada da yeterli. Biz bir özümiz degilmiz. Ne içün degende, Ukrainanıñ içinde, men başında aytıp keçtim, şimdi bu saqıntıları körip, bu şübeleri körip, çoq bu vetanperver küçler, ukraintsler başladılar toplaşmağa. Añlaylar, ne, devletni coyacaq. Eger de biz evelde aytsadıq, mında Qırım olmasa, devlet olmaycaq desedik, şimdi endi çoqusı onı añlay, Rossiya Qırımın işğal işğal etken sebebi quru Qırımda anda özü kötüni yerleştirmek içün degil, bu Ukrainanı dağıtmağa baqtı. Bunı bile endi çoqusı añlamağa başladı. Bunıñ içün belkim bizde, bizge Rustemnen bu, bu parlamentin içinde tarafdaş tapma qolayca başlandı olma, bu monobilşistniñ içinde de. Öyle bir men moment var, olarnen qonuşqanda olar, nu, ep tabranda bir, olar çoqusı yaş ve bir parlament fraktsiya distsiplinası bar da. Onıñ içün deyler, açıqnen söyleyler, biz azırmız qol tutma ve ATRge de kelip çoqusı ayttı, biz bu qanunlarğa azırmız qol tutma. Prezident, bekleyik prezident tarafından ne etilecek. İşte bu sozulmasın dep, eger evelde, Gülsüm, evelde biz sayısın baqqanda biz tapıpmazdıq bu reyleri, bugün belli ki, 100, 100, 100-den ziyade rey bu monobilşistten ayrı var parlamentte. Yüzden çoq. Demek bu monobilşist qabul et, ya bizim tarafdaşımız olıp qol tutsa, belli ki üç yüzden ziyade rey olacaq. İşte bunı sozmasınlar dep men aytqan sebebim, aramızda prezidentnen, komandasınen aramızda endi vaqtı keldi açıqlamaq. Biz açıqmız. Bizim niyetlerimizin, bizim isteklerimizin nege bu yapılacağın biz ayttıq, añlattıq, able parmaqlarımıznı açıp, er parmaqnıñ able basıp körsettik, bu Ukrainanı quvetleştirecek, bu Qırımın işğalcilerden boşatmağa dünyanı birleştirecek bizge yardımğa. Bunıñ içün bunı şın yapmaq kerek degende, biz bütün, nasıl deyler, kartalarımıznı açtıq. Amma o taraftan bizden bir açıqlama bir körmedik. Ya bu iş gruppası da tizilmedimi, mına vade etilgen bu iş gruppası? Bir afta, eki afta bergen ediler, endi eki ay keçti. Nu, eki ay keçti, bilesiñ de, mına eki ay, 18 mayısta edi. Ya belki men, menim haberim yoq, belki endi tizilmege başladı. Avgust, avgust kelip, iyül endi kelip bitip yata da. Onıñ içün men işte, men içün, men, ebet, mında qarar alamız biz beraberlikte. Amma menim tabiatıma baqıp, men özüm tüşüngenim, zaman endi mına pişti. Ya da şunı aytacaq ve aytsa, men azır degilim daa, men bilmeyim daa, de, a biz bilemiz, çoqluqqa komanda berse, biz qalğanımız epimiz azırmız. Alese biz çıqamız dünyanıñ, Avropanıñ teşkilâtlarına ve aytamız. Eger de sen aytsañ, men azırım deseñ, prezident olaraq biz aytırıq, demek sen devletni tüşünesiñ, quru qırımtatarlarnı degil, sen Ukrainanıñ kelecegini tüşünesiñ, sen prezident olaraq, demek prezident oldıñ, çıqar. İşte bunı, budır açıqlama. Ya da sen, ya da sen başqa yol bu devlet içün özüñ başıñda tutasıñ, ya da bu devletniñ yolun nasıl kelirdi bu bugüngere alıp barma azırsıñ, demek qırımtatarlarnıñ Qırımın meselesisin şun birinci olıp çıq. Bunıñ aqqında, bu menim fikrim. Nariman ağa, ne dersizmiz, siz bundan evel işte daa keskin areketler yapmaq dep aytqan ediñiz, ne ola bile bu? Men kene de mına devam etmege isteyim Ahtem ağanıñ aytqanını, eger Ukrainanıñ yolbaşçıları bu adiy ve çoqtan endi pişken meseleni, qararlarnı añlamasalar, tasdıqlamasalar, asıl aysa bizler Ukrainada bunı añlağan küçlernen birleşip çalışmaq kerekmiz, kene de halqara meydanlarğa çıqıp añlatmaq kerekmiz. Ukraina prezidenti aysa bizni añlamay, ya da añlasa ne içündir bu qararlar da yerine ketirilmegenini añlatmay, ne oña keder ete bugün ve çalışmaq kerekmiz. Elbette, Mecliste ve Qurultayda çeşit türlü buña fikirler bar, bazıları deyler, Yoq, bizler işte bu prezidentnen öyle bir qavğalaşmayıq, ondan bir işbirlik baqayıq, çünki ne ise o prezident, onıñ siyasiy küçleri bar. Amma biz bundan çoq kördik, bu soñki qaç yıllar devamında qaç prezident de kördik, qaç siyasiy küçlerden işbirlik de yaptıq, bazılardan qavğalaşıp soñ dostlaştıq, dostlaşıp soñ qavğalaştıq. Men belesem, biz endi mında, bilesiz, sanki ana o qapı tübünde nevbette turğan adam kibi beklemeyik. Endi qolumızğa kelgen qadar qararlar alıp, öz menfaatlarını qorçalamaq kerekmiz ve, elbette, kene de onı tekrarnen-tekrarnen aytacamız, bizim areketlerimiz, elbette, birinciden, halqımız içün çalışmaq kerekler, amma biz alıp barğan areketler, olar tek tatarlar degil de, olar Ukraina içün de faydalı olur, asılında Avropa ve dünya içün faydalı olacaqtır. Men oña. eminim ve asılında iç bir şübem yoq. Onı Sağ yahşı oluñız. añlamaq kerekler. Büyükten Sağ olun. büyük teşekkürler sizge. Çoq sağ oluñız. Ne yazıq ki, yayınımı yekünlemek mecburiyetindem. Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini Nariman bey Celâl, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini Ahtem bey Çiygoz ve Yevropeyskaya solidarnost milletvekili. Körüşmeyik, bir saat daa devam etmeysiñizmi? Bir saat, ne yazıq ki, er kün. Eki muavin er kün olmaydı. Ne yazıq ki, ne yazıq ki, vaqtımız endi yekünlendi. Çoq sağ oluñız, eyliklerde körüşkence. Sayğılı arqadaşlar, men ise bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem. Zaman informatsion programması ATR telekanalınıñ yayınını devam ete. Körüşkence.